Diyos marahay na aldaw po sa inyo gabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Santa Misa. Ngunyan idolot po niya to an sa tong mga personal na pamibi as in kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat dolot ni Larry Barbia, ni Nene Del Rosario, ni Benang Bunyag, Cañantero and Decena family, ni Cel Delgado and family, ni Arnel Jose Rubio, ni Shirley De La Viña. Pasasalamat as in petisyon ni na Lorraine Evanine and Robert Eifert Jr., ni na Lorraine Evana Clarete, as in ni Lawrence Evan Rubio, as in pasasalamat sa bagong trabaho, dolot ni Malu Bendicio. Para sa Diyos no natabang sa pagsasadiri, dolot ni Nene Del Rosario, sa marahay na salud as in kaligtasan ni Naviel Maria, Gerald Theodore Rodriguez, dolot ni Binang Bunyag, ni na Arnold Kirby, Carmen, Cindy Bunyag, dolot ni Binang Bunyag. Pasasalamat as in petisyon, as in kaligtasan, as in pinansyal na tabang para kina Francia, Joseph, Maylene, Mary Jean, Virgie, Alexis, Judy, Luis, Marie Christian, Angelo, Nathaniel, Roderick, Dolot Cañantero and Decena family, para sa marikas na pagrahay ni Archbishop Emeritus Rolando Terona, asin ni Nino Boy Manyo, Dolot kan LLFCC, para sa kalag kan mga minasunod, ni na Father Luan Harsha, ni Arnaldo Arvin Arnold, Dolot kan Bunyag family, ni na Juan Antonio Epifania Casiano, Saturnina Gregorio Aaron, Pablita Jose, Dolot Cañantero and Decena family. Sa kalag ni na Restituto Asin Maria, Dolot ni Pobresita Labanta. Sa kalag ni na Julio Eulogio Bernardo Antonio Felicidad Damian, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Virgie Balang. Sa kalag ni na Virginia Manuel Salvador Jaime, dolot ni Del Fornoles. Sa kalag ni Maria Corazon, dolot kan De Los Santos family. Ngunyan iyo ang ika-16 na semana kan ordinaryong panahon. Ang tema, ang liturhiyang ngunya na Domingo, nagpapahayag sa tuya, naan kagurangnan, nagmamauot, nakitagabos madara, sa paghimate kan sa tuyang pagkamuot. Siya danay na nag-aataman sa satuya. Siya ang pastor na nagtatao, nin katuninongan asin kaginawaan sa satuya. Ang satong selebrasyon pamamayohan na Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor kan Archdiocese of Cáceres. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Daugmahan na dahin makakaagaw, kundi kabuyang sa samuyang tahaw. Daugmahan na dahin makakahanap, kami sa imo minahuli. Bunganin pagtiriko. Sa ngalan kan Ama, asin kan Akin, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo pagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan,
Tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y panibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayrak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Ulikan na pula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang na aking bukong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Portero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalang ka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaugayan sa mong mga nasasangkuban, asin kay raking padakula sa inda, ang mga balaog kan sa imong grasya, tanganing sindang mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pag-utob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kanta Taramon, matukaw po. Ipinapahayag ni Jeremias na ang banwaan kan Israel
nakamate nin makuring pagsakit, ninhuli tamayo sindang marahay na lideres. Ang mga hade kan Huda, nagkulang sa pag-ataman asin pagmangno kan sa indang mga tao. Alagad si Propeta Jeremias, naglalaom sa tunay na hade na madatong. An enot na babasahon. Propeta Jeremias. Herak man sa mga pastor na nagpapawara sa kanagwawarak kang mga karnero sa sakong pasabsaban. Olay kang kagurangnan. Kaya siring ang sabi kang kagurang ng Diyos ng Israel, dapit sa mga pastor na nagpapastor kang sakong mga banwaan. Iwinararak nindo ang sakong mga karnero, pinaralayas asin dai pinamahalaan. Hala, ako ang bahala sa indo sa karatan kang sa indong kagibuhan. Olay kang kagurangnan. Titipunon ko ang mga tada sa sakong mga karnero hali sa gabos na daga na pinalayasan ko sa inda. Papabalikong ko sinda sa indang mga sabsaban. Magigisindang mabinunga asin magdadakol. Magbabangon ako para sa inda ni mga pastor na magpapasabsab sa inda. Dai na sinda matatakot. Dai na mawawaraan buot. Asin mayong magkukulang sa indang bilang. Olay kang kagurangnan. Uya, maabot ang mga aldaw. Olay kang kagurangnan. Ibabangon ko si David, ning supang nasuripot. Hading mamamayo asin matadong. Ginibo ang katadosan asin kasuripotan sa daga. Sa iyang mga aldaw, maliligtas ang Huda, ang Israel, mag-ierok sa katiwasayan. Uni ang ingangaran sa iya, ang kagurangnan sa tong kasuriputan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorial. Ang kagurangnan sa kong pastor, daining anuman na magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anoman na magkukulang sako. Ang kagurangnan sa kong pastor, dai ako magkukulang sa maduot na kapatagan, pinapaloko niya ako. Pasiring sa matiwasay na katubigan, dinadara ang sakong kalag, pinapaginhawa. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anoman na magkukulang sako. Inaantabayanan niya ako sa mga gera ning kasuripotan, huli sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababan kang anino ning kagadanan, dai ako matatakot sa maraot, huli ta ika kaiba ko. Ang sa imong badas asin sugkod, yaon, rinaranga ako. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anoman na magkukulang sako. Inanda mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Nilalahidan mo ning lana ang sakong payo, ang sakong kupa nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anoman na magkukulang sako. Karahayan sana asing kabuotan ang malapag sako. Gabos na aldaw ning sakong pagkabuhay, mag-ierok ako sa harong kang kagurangnan, sa halawi ning mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anoman na magkukulang sako. Sa ikaduwang babasahon, ipinapaabot ni San Pablo na ang mga Hudiyo asin mga pagano, kinakaipuhan na magkasararo ki Kristo. Si Kristo ang nagrumpag kan pader na nagsisiblag sa inda. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, ngunyan huli ki Kristo Jesus, kamo nakaidto harayo naging harani. Salamat sa dugo ni Kristo, ta siya ang katuninungan ta, siya na nagsaro kanduwa
asin naglaglag kan nasa tahaw na pansuway na lanog. Sa saiyang laman, an pag-iriwal pinawaran niyang bisa anlay kaiba ang mga tugon asin mga presepto kaini. Tanganing anduwa malalang sa saiya bilang sarong bagong tawo. Sa paggibo ning katuninungan asin ibalik sa buot kan Dios. Anduwa saro sa nang hawak huli kan krus. Pagadan kan iriwal sa saiya. Nag-abot siya, asin ihinarubay ang marhay na bareta, nin katuninungan sa indo, sa harayo, na katuninungan man sa harane. Tahuli sa iya, nabuksan kita, nin agihan. Kitang duwa sa saro sa naang espiritu, pasiring sa ama. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa parokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Marcos. Kamuruwayan sa imo kagurangnan. Nagtiripon an apostoles sa atubang ni Jesus asin namarita sa iya kan gabos nindang ginibo sa kagabos nindang itinukdo. An sabi niya sa inda, madya kamong gayo siblag sa iba sa disyertong lugar asin magpahingalo nindikit. Tadakol na tao an minaabot asin minahali, asin mayo na sinda nin panahon na magkakan. Nagali sinda na nakasakay sa padisyertong lugar siblag sa iba. Ugaring nahiling sindang nagahali, asin nabisto nindakol, nakabitis hali sa gabos na syudad. Nagdalagan duman asin ininutan sinda. Pagluwas, nakahiling siya nindakol na kautuhan asin udok na nahirak sa inda. Huli tagaro sinda mga karnero na mayong pastor. Asin nagpuon siya pagtukdo sa inda nindakol na bagay. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aldaw mga tugang. An ebanghelyo ngunyan, kasumpay ka nakaaging Domingo. Kaya mahiling yato digdi an continuation kan istorya. Ninulita kan nakaaging Domingo, sinugo ni Jesus an mga disipulos sa pagbalangibog kan maray na bareta, sa pagbulong kan mga may helang, asin kan pagpadulag kan mga demonyo. Asin ninhulita nahiling nin kagurangnan an kapagalan kan mga apostoles niya, inalok niya sinda sa sarong lugar na trangkilo. Alagad, nahiling inikan mga tao, inulitan mga tao, garo aripunpun na mayo nin mayo nin leader na nagigiya sa inda.
Gusto man ko ta nindang magpahingalo, alagad mayo sindang maginibo, ninhulit ta may pangangaipo ang mga tawo. Sa kamabutan nin kagurangnan ni Jesus na matawan nin tugon ang mga pangangaipo nin tawo, nahiling niya na kinakaipan magmukna nin mga leader. Kaya mahiling niya to na mine-mentor ni Jesus an sa iyang mga apostoles, an sa iyang mga inapud. Ninhulita makahirak-hirak ang sitwasyon kan mga tao. Dahil sinda nakakakuanin marhay na leader. Ang mga leader ninda, kumbaga, pasaway ng aabuso. Iyo man yan ang nadangog niya to sa inot na babasahon. Ang mga tao mayo ning tultul na leader na nakukua. Kaya minadulok sinda sa Diyos. Ngunyan, na Domingo, iyo ang pagbalik kan mga apostoles na sinugo ni Jesus. Nagbalik sinda. Asin sa sobrang kasibutan, asin sa kadakol na trabaho, mabalyo sinda sa ibong nasalog, alagad nahiling sinda kan mga tao, mapahingalo na kuta sinda, dawa dikit na oras. Asin digdi mahiling niya to ang hiro kan sa tong Kristiyanong pagkabuhay. Makulang ining manunungod sa mga apostoles bilang mga leader. Kundi man ang satong ang hiro kan sa tuyang Kristiyanong pagkabuhay, mahiling ta na pasiring kita sa presensya nin Dios, hali sa presensya nin tao, asin sa presensya nin tao, pasiring sa presensya nin Dios. So ang mga apostoles, kumbaga, nagbalik sinda kay Jesucristo. Pakatapos nindang magbalangibog kan maray na bareta, magbulong, asin magpaluwas kan demonyo. Kaya tulong na manunodan niya to sa ebanghelyo ngunyan. Ang enot na gawi ninda, iyo ang mag-report. Iyo, to report. Ang mga apostoles, nagbalik sa kagurangnan, nag-report kan sa indang naginibo. Excited sinda, pagal sinda, dakol ang naman ninda. Alagad siyempre pagal, hulita pinadara sa misyon, kay puanindang magbalik para mag-report. So ang enot na tataramon na gigirom dumunta, ang tataramon na report. Report. Sa satuyang Kristiyanong pagkabuhay, bako lang ini sa mga leader, kundi man tungkol sa satuya, ang satuyang kakayahan na mag-report. Alagad, dipisil ang pag-report sa Kristiyanong pagkabuhay, kundi kita tataong maghurup-hurup kan mga pangyayari sa buong aldaw. So mahalaga po yan, araw-aldaw, nagre-report kita or sirisimana, nagre-report kita sa Diyos o kaya bulanan kitang mina-report sa Diyos. Ang magayon, iyo ang gibo niya itong araw-aldaw na pag-report sa kagurangnan. Araw-aldaw. So bago ka mo maturog, ma-report ka. Ano ang i-report mo kay Lord? Ma-report ka kan mga kapalpakan mo sa aldaw. Ano ba ya si mga kakulangan na ginibo mo or dai mo na ginibo? Ma-report ka kan success, kaganahan mo sa buong aldaw. Salamat kagurangnan, ma-report ako sa imong nyan. May nalampasan akong tulong tentasyon. Ang tentasyonin paghambog. Yan. So dako lang accomplishment na yan sa sarong aldaw. Naiwasan mo ang pagkakasala. Umaabot, ma-report ka kang sa imong mga plano. Ma-report ka, so bago ka maturog, may mga plano ka. Ang pinakahuring report ta siguro, report sa kagadanan. Pag kita nagadan, dahil man kita diretso sa langit, ma-report kita sa atubang nin Diyos. Ano ang i-report ta? Ano si satuyang naginibong karahayan? Ano man si mga kasalan, asin mga kakulangan niya to? Tanganing balanse. Kaya baga sa rito nin gadan, ang gibong karahayan masunod sa saimo. Daradara mo yan sa pag-report sa Diyos. Kaya hapotuntan sa tong sadiri. Magayon iniginigibo niya to ini everyday. Bago kita maturog, magre-report kita sa mahal na Diyos. Mapundo kita ning kadikit na panahon sa paghurup-hurup. Lord, iyo man po ni ang naginibo ko ngunyan. Iyo man ni si mga dai ko na ginibo na dapat ginibo ko.
Yuman ni si mga kapalpakan ko, si mga kaluyahan ko, si mga naginibo kong sala. Tanganin na everyday, nagkakaigwa kitang tamang paghurup-hurup. Ang hapot sa satuya, anong report ang itatao mo sa kagurangnan? Makakapaugma daw ini sa Diyos. Ikalang kain ang nakakaaram, asin ang kagurangnan, nakakaaraman kaiyan. Panduang R, iyo ang rest. Iyo. An pagpahingalo. So nadangog ta sa Ebanghelyo, dinaraning kagurangnan sa balyong salog para makapagpahingalo ang mga apostoles. Tanangani na maging epektibo sa trabaho, kaipuhan na magpahingalo. Dawa na ang mga makina, pinapahingaloan iyan. Dahil man yan, labo-labong tiggagamit, talagang mararaot iyan. So kaipuhan nindang magpahingalo. Alagad, ang pagpahingalo na inaalok sa inda, sarong pahingalo sa lugar na desyerto in a remote place. Inang inaapod niya tong banal na pagpahingalo. Tamay mga panahon kitang napapagal ka sa harong, pagal daw nga ako sa harong, maray pa magduman mo na ko sa department store, maglibot-libot, makapahingalo. Mahiling nindo na an aripunpon ang crowd, minsan iyo ang nagiging kausa kang satuyang stress. Ang katiripunan, ang kadakulan nin tawo, ang kasiributan. Iyo nagdadara sa to nin problema o minsan na nagdadara sa tuya nin kapagalan. Sabi kayan, duang bagay ang delikado sa buhay. Enot, delikado ang sobrang kasibutan na daing katapusan. Iyo po, the danger of a too constant activity. Tung permi ka na lang undago, garo ka, daing napupundo, kadakol kang kasiributan sa buhay. At na ang buhay tangon yan, mabilison. Pagyaong ka sa syudad, ang sarong aldaw, mabilison. Takadakol kasiributan until such a time, dahil mo na namimidbid ang sa imong sadiri na nilalamon ka na kan mga ginigibo mo aro-aldaw. Na dahil mo na namimidbid kung si isay ka, tamasyado kang engage sa bilis kan mga gibuhon na nakaka-influensya sa tuya ngunyan, iyon na mabilisan na mga bagay, di ba? Mga instant food, may karinderya, ang mga information loaded na kita kan mga impormasyon. Iyo. Kumbaka sa panahon ngunyan, dakol kang hungit pero dai ka nakakanguya. Iyo. So dai natutunaw, dai nada-digest. So ang relasyon mabilis na ngunyan makipagrelasyon. Dati kadto haluyon ang pakikipagrelasyon ngunyan sarong click mo lang sa Facebook igwa ka ng friend ay ugma nga ako may friend na ako. So mabilisan iyan. Dawa ang paghanap ning agong bagang ngunyan mabilison na lang pagyaong ka sa internet. Ngunyan nagkaigwa kang boyfriend sa aga agom na sa sunod na bulan bados ka na. So pinamabilison. So kaya kung minsan inaalok kita na magkaigwanin pagpahingalo. Busy sa kaiisip sa mga bagay na dapat gibuhon, may mga deadlines na dapat hamanon, kadakol mga trabaho na dapat ayuson, bayaran sa tubig, bayaran sa kuryente, bayaran ng kung ano-ano na problema ka. So yan mga nakakapano sa isip ta. Kadakol kitang mga ginigibo. Kaya ang imbitasyonin kagurangnan, iyon na magpahingalo. Kaya baga may obligasyon kita na magpahingalo. Ang hawak day kayang magtrabaho ng 24/7. Kaya mahiling mo ang wisdom ng Diyos, na pagkabanggi, talagang kaipuan mong magpahingalo. Ang sa imong hawak. Tanganing makapag-recharge, to replenish ourselves, to rebuild yourself. Otherwise, kumbaga sa gamit, wear and tear yan. Nagpupukit iyan. Siring man ang satong pagkatawo, napupukit, pagdaita yan pinapahingaluan, dahil kita nakaka-rebuild, dahil kita nakaka-replenish, kan sa tuyang kusog. Ang buot sabiyon, may panahon para sa Diyos. May panahon sa pagtuninong, sa paghurup-hurup, para mas mamidbidan ta ang satong sadiri. Magkaigwa kita ning energy. We have to pause for some moments every day. Minsan mga halipot sa nang pagpupost na kaipuhan niya to. Like mga devotion. Pag alas 3, mapundo ka, devotion sa Divine Mercy, mapangadji ka.
Kung mapangadji ka ning Santo Rosario, habang nagahalat ka sa doktor, kung mapacheck up ka. Kung nakasakay ka sa jeep, aram ta ang jeep, mabagalon ang biyahe. 20 minutos or 30 minutos, pwede ka man mag-Santo Rosario. O mag-attend ng recollection or lectures, ini mga dagdag na paagi, tangani na makapagpahingalo kita sa mga kasiributan asin mga pinag-iisip ta. Ang pangduwang bagay man na sa tuyang iiwasan, itong sobrang kabisi, ang pangduwang iiwasan taman na delikado, iyo ang pagdulag sa kinakban, iyan inapot ang withdrawal to the world. May mga tao man na habo, napapagal na ako nga, pagal ako pag may mga tao. So gusto niya sanang magparakulong. Ang iba man, sige sanang nobina mayong engagement sa tao. Kadakol ning debosyon. Kadakol na pinagigibong pangadjion, pero mayo maning aksyon pag-abot sa kapwa. So sabi nin kagurangnan kayan, sabi kayan sa to, we must never seek the fellowship of God in order to avoid the fellowship of men, but in order to fit ourselves better for it. So ang but sabihin, mahiling tang mga disipulos bilang minukna na leader, ang ginigibo ninda, apostolate, report, apostolate. Ayan po. Taday pwedeng gabos lang kita apostolate, gabos lang kita trabaho. Ta ang realidad niya to sa pagkabuhay, dawa sa laog nin harong, mapagalon yan. 1 week ka nagpapatrabaho, Monday to Friday kang siging trabaho. Pag uli mong Sabado, sabi mo, gusto ko naman ko tang magkapahingalo, kaya lang kadakol gibon sarong, may mga labahan, malinig, kung ano-anong mga dapat ayuson, napapagal kita. So kaya, data pwedeng i-compromise ang pagpapahingalo. Tahirak man kang hawak ta. Ang nangyayari, pag hubin ka pa, sige mong iskusar, tanganing makaigwan ng kayamanan, kwarta. Pagurang mo, ubos man si kwarta, ta gusto mo naman marigin si sa imong health. So, you see, ang wisdom nin mahal na Diyos. Sabi ken, the rhythm of the Christian life is the alternate meeting with God in the secret place and serving men in the marketplace. Yeah. In the secret place with God, meeting with God in communion, itong banal na pagpapahingalo. Sa hararom na termino, this is solitude with God, meeting with God in secret, and serving men in the marketplace. Iyan ang buhay niya to, ang ritmo kan sa tuyang pagka-Kristiyano. Ang pantulong iyo ang inaapod niya tong ready. Pagkatapos, magpahingalo ang mga apostoles, ready na naman sindang magbalangibog kan tataramon. Handa na naman sindang magserbi sa kagurangnan. Takadakol ang dapat na mahaman. Nakakaherak kan mga aripunpon. Mayo ning leader, mayong tultul na leader, asin nagmamaot sinda, kang inaapod niya tong pastor. Tunay na pastor. Tanganing matawan ang pangangaiponin mga tao, hinaman nin Diyos ang mga minukna nin Diyos, pigporma nin Diyos, pinorma ni Kristo ang mga apostoles. Tanganing itaram, isabi sa mga tao na hindi natutulog ang Diyos. Ang mga nagsisimba lang ang nagtuturog. Pero ang Diyos, hindi natutulog. Aram niya ang satuyang pangangaipo. Kaya, yaon ang mga apostoles, asin ang mga nagsunod sa indang mga leader, tanganing panuan ang satuyang mga pangangaipo. Siring man kita mga tugang ng mga binunyagan kay Kristo, handa sa pagserbi. Pagkatapos magpahingalo, andam na naman sa pagserbi sa kapwa. Bako lang yan totoo sa satuyang buhay espiritual. Totoo man din yan sa buhay niya to pisikal, sa satuyang aral daw na pagkabuhay. Pagkatapos kan sa tong pagtrabaho, mapundo kita sa paghurup-hurup. Tanganing dai mawara ang kahulugan kan sa tuyang mga ginigibo. Magrarom ang satong paghiling sa tuyang mga ginigibo. Asin mabalik giraray kita, andam. Yaon ang grasya nin Diyos, tangani na magserbi sa kapwa. So report, rest, and then be ready again to serve the people of God. Amen.
Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Dios asin namon dagi kan sama, bago kang gabos na panahon, Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki daili na lang, Taro sa pagka-Diyos sama, uli sa iya nagkaigwa kan gabos, uli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, uli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao. Pinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios, sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kadean, daing katapusan, asin ang Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Kaya kaibakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Sinagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Nag-aaram sa kan pangangahipo na mag-iwas sa mga pahurot kan arualdaw na buhay, tanganing pakusugon, asin paginhawahan an Espiritu, magdulo kita sa Ama, sa mapakumbabang pamibi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinayugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, an mga obispo, asin an gabos ng mga namamayo sa simbahan, magdanay na buhay sa saindang pagdusay para sa pagharubay kan Ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga hovenes, maging bukas an puso sa pangapodan kan marahay na pastor na magpadi o magrelihiyoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagtalikod sa pagtubod, asin naglalakaw sa ibang dalan, magiyahan na makabalik sa pamilya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, makamati kan hapihap nin pagkamuot kan marahay na pastor, huli kan pagmangno asin pangataman kan sa indang mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan, mag-erok sagkod pa man sa harong kan kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Makakamana Ama sa pagsubol mo kay Jesus sa imong aki, binuksan mo ang dalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran, danay kaming makasunod sa iya, an marahay na pastor, sin mabuhay asin magtrabaho para sa kamurawayan kan sa imong ngaran. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Sa igos na nakagurangnan, ang sakuyang buhay sa kutbaman. Kaugmaan sa kuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa ibos na nakagurangnan, ang sakuyang isip
husay ko sa imo katalingkasan ko para sa kaumawan mo. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, o Diyos, nasasarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot susog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo, kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel, tanganing ang idinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kami, danay asin minsan saen, magpasalamat sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay, na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit non na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanang God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako, kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibig kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamu na yapon sa langit, pagpalanon ang ngalan mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, linsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyanon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesus Kristo. Ulitang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladanan mga inapot sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikaw maggago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Diyos
Mabitog po. Ibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugayang hilingaan sa imong banwaan. Asin an tinukduan mo kan mga misteryong langit nun. Gibuhang makabalyo hali sa daan, pasiring sa bagong buhay, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matuko muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya toon sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you po, Father. An sa tuyang mass offerers, de la Viña family, asin an sa tuyang mga ang akolikto, ang mga nagbasa, asin sa Indo po, sa presensya ni Dungunyan, maray na salamat po. Salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento, asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ayre kan misa ni Banwaan, na madadalan kada alas 6 ni Domingong aga sa Converge, asin sa PBN Broadcasting Network, OKFM. Madadalan man po ang misa ni Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ni Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ng Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idokoan payo para sa pagbindisyon. Ang Diyos na makakamhan, magbindisyon sa Indo kan sa iyang pagkaherak, asin magpabulos sa Indo kan kaisipan in nakakaligtas ng kadunungan. Amen. Danay kamong pakakanon sa arugan in pagtubod, asin tanganing kamo magtagal pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Birikon niya ang sa Indong mga lakad, pasiring sa iya, sinipailing sa Indo, ang dalanin katuninungan, asin pagkamuot. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na mga kamhan, ang Ama, sin Aki, asin Espiritu Santo, maghihilig, asin magdanay sa Indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang pinapahay na nagpaso, ang muragohon nin bagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod, lakaw